ndagira ngo umubwire ngo ntabwo ubuhamya bwawe buruzura, tegereza umuriro, kuko niwe utuma uhinduka igikoresho cy'Imana cyuzuye. Ariko nige Bowazi, mfite umudamu nkunda cyane, uretse no kumukunda hari abantu bagoretse amagambo, ariko njye naramubwiye ngo Satani abaye ngombwa akigobeka mu rukundo rwanjye nawe, ukagira ikintu cyitwa ikibazo hagati yanjye nawe, cyose nakihanganira. Ndebye ifu naciyemo ukuntu zingana, ndebye mudamu Imana impaye ukuntu asanye ukuntu nsa, sanga turaberewe. Aya ntabwo mwabibona, turi kubibona. Hanyuma rero Imana ishimwe, ikiri Imana yankoreye, yanze umuzi yahiye igakongoka, nyirayo Imana yamutegetse kuyikoranya isubiramo. Uyisubiramo. Haleluya. Yewe Imana ishimwe. Ntabwo ndi gutaha hanze. Ayabo zenitaya kontra. Amen. Turi kumwe na Bowazi. Ariko bana munkoreye surprise we. Ndetse na madamu we. Hanyuma nimba ufite amaboko bikaba bishoboka, mumufashiriza umwana. Rosine tuhagarara hara hafi. Umufashiriza umwana. Turakira Bowazi, Bowazi atwakirira iki? Umudamu. Dukomera Imana yo mwijuru amasi. Karibu nachaza. Yesu ashimwe cyane. Yesu nashimwe. Ndamu nanyegere kuko numva ntuzuye neza. Amen. Amen. Pela this we pray for. Pela this adorance. Umwe aravuze ngo bikore Mana bikore wiyubahishe bikore. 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 Abarambanye baramaze nabona mutumye kuvuga. Abarambanye baramaze nabona mutumye kuvuga. Abarambanye baramaze nabona mutumye kubivuga. Abarambanye baramaze nabona mutumye kuvuga. Nabona mutumye kubivuga. Yesu ashimwe. Amen. Ijambo riravuga ngo kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma Abantu Imana yatabaye hano imbere y'abanzi babo ntibavuga ngo ntabwo twabariwe. Abanzi bategeye. Pila zala pray for parents. Ndashima Imana yangize imfura Komera. ntigire umupfundikizo. Sibyo? Haleluya. Ariko haleluya. Amen. Vuga ngo Danieli wa muriro nabo bawuciyemo. Iyo Mana iyo icisha umuntu mu muriro ntashye. Ndagira ngo umubwire ngo ntabwo ubuhamya bwawe buruzura, tegereza umuriro, kuko niwe utuma uhinduka igikoresho cy'Imana cyuzuye. Ntabwo nje kubwiriza, ariko nige Bowazi, mfite umudamu nkunda cyane, uretse no kumukunda hari abantu bagoretse amagambo, ariko njye naramubwiye ngo
satani abaye ngombwa akigobeka mu rukundo rwanjye nawe, ukagira ikintu cyitwa ikibazo hagati yanjye nawe, cyose nakihanganira. Ariko kuko nta n'igihari, ndashima Imana tugize umwe. Ibaze aho bavuga ngo Bowazi yafunzwe, ari mu rufunzo ari gusenga Imana, iri kumubwira icyo azabwira abaturage bari hanze aho. Nuba ari intambara zibaho gihuha gatoya, banze witaza satani nabo yaritsemo, kubanza wumva ibyabo. Ndashima Imana ndokoye. Imana ishimwe wayihaye icyubahiro ariko we. Ariko araruye. Ndabye ifu naciye mu kuntu zingana, ndabye mudamu Imana impaye ukuntu asanye kuntu nsa, sanga turaberewe. Aya ntabwo mubonana. Turi kubibona. Reka rambabwire, nimwikuraho ubupfura bwanyu bwose ndabufata. Oya turahari turabugumana. Haleluya. Icya kabiri, yego Imana igiye kwishigina igicira rimwe. Umwana w'umuzungu utari umuzungu zaye. Komera papa, komera. Haleluya. Amina. Yewe. Uziko aho utavukiye, aho utakandagiye, aho utahagarara, yego amasezerano ufite azahagararwa muri kikuvuyemo. Narondogoye ariko nkunda uyu mubyeyi, nkakunda n'itorero. Imana ishimwe. Shimye Imana muri rusange, namwe ndabashimiye. Ntabwo bampanya kubwiza mbwiye gusa ngoze mbibwire. Nitwa Bowazi ntuye Kimisagara, ndi umwadeperi, ariko ntabwo nkunda amagambo, nkunda ijambo. Sibyo. Hanyuma rero abankunda uyu munsi turaza gusangira. Sibyo. Madame atangiye kurakara, ihanga ndiko nteye. Ngewe nahamage kuguruka mu kirere, ntabya kugenda nk'ahantu. Wapi? Nawe arabizi. Hanyuma rero Imana ishimwe, ikiri Imana yankoreye, yanze umuzi yahiye igakongoka. Nyirayo Imana yamutegetse kuyikoranya isubiramo. Uyisubiramo. Haleluya. Yewe Imana ishimwe. Ntabwo ndi gutaha hanze, ndacyayirimo. Abashaka kudusura zadusure. Ahahiye hahindutse hashya. Izo ni imbaraga z'Imana. Icya gatatu, nashatse umuryango nkunda, nawo kandi unkunda. Sibyo. Icya kane, nkunda Imana bayubaha. Murakoze. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Nanjye nitwa Imana ishimwe Delise. Nera muri ADPR Karumeli mu Gatsata, ntuye Kimisagara. Nifuje kubana namwe, murakoze. Wari ukwiriye Bowazi. Nerekeza ibiganza hano, buretse muhagarara aha ngaha. Erekeza ibiganza hano, reba iteraniro. Bari bakwiranye, urumva ijwi? Muhagarara kuzamenagura. Hako mwagiye mumera muti. Tugire dutya erekeza y'ibiganza. Imana ibaha iki? Imbaraga ni iki? Bakomera mu izina. Imana ibagurira imba. Imana ibagwiriza imbu. Komera Imana yacu amashyi. Imana ibaha umugisha. Ariko mu kanya ntabwo byoroshye. Tuvuge ngo amen. Duhereze Yesu wacu icyubahiro. Ariko Imana ikore cyangwa ntikore? Tuzamure haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Nukuri umuntu wageze muri literaniro Yego. utaracura umugisha, Sibyo. araba ari umunyamuvumo. Nukuri. Haleluya. Narabivuze. Jewe Grace namumenye hashize igihe kirekire. Yego. Haleluya. Amen. Nari nicaye mu rugo, noneho twari tumaze iminsi 2 mu rugo ntabyo kujya birimo. Noneho abana bose bari bagiye ku ishuri. Haleluya. Amen. Ndavuga ntariko mbuze n'ijambo na rimwe ryamfasha. Amen. Amen. Hari igihe ureba hirya bikanga, wareba haruguru bikanga, wareba mu nshuti, wareba mu bavandimwe bikanga. Haleluya. Ariko nagira ngo mbabwire ngo hari Imana ikora. Haleluya. Nagiye kuri YouTube, noneho manzanzemo igisirimba. Haleluya. Amen. Ndavuga ntuwite
noneho nari mfite radiyo mbitangiramo bluetooth ntangije kuyishyiramo nkubitaho urugi ndangije ndasirimba navuga ntuwite ngiye kukubyinira niba uzi neza ko nta biryo ufite ubinyime ariko niba uzi neza yuko ufite ibyo kurya haleluya nangize gusirimba hari uwakanze akanyenyeri haleluya Imana ikumbera umugisha ibyo kujya uwo munsi kubera haleluya igisirimba ninjiyemo kuri YouTube haleluya ngibona Grace ari kumwe haleluya ni groupe uko bahimbazaga nanjye naragiye nkubitama ingoma ubundi ndawumanuka ndavuga n'uwiteka we uko wakuye Dawidi mu ishyamba lesota yabonewa nanjye mbona ukuboko kwawe Imana yarabikoze zamurira icyubahiro cy'Imana haleluya Amen. nitwa Ingabire Solange Turanitirana. ku mazina y'umwana ni mama Patrick haleluya ndumwangirikana ariko byose ibyo nirata mbarizwa muri groupe abarashi abantu bazibwera mvura ninjye uburi ku mujyango haleluya Amen. haleluya Amen. ahandi mbarizwa ni mu Gahunga naho ni groupe abarashi mu Gahunga cy'Imana haleluya Amen. abantu bumva fisi nangwa si bazi kwa fisi aho niho nkunda kubarizwa shimye Imana yancira inzira ngagera hano shimye Imana yo kabyara igiye gukora ikidasanzwe Imana yambwiye ngo nkubwire haleluya ije kuringanyiza ibyo wowe utabashe kuringanyiza kandi
kandi Uwiteka Imana yambwiye ngo aha hantu abakoreye igitangaza. Naje kubona mbona urusengero runini, nijoro ndi gusengera kuza hano Imana yangera urusengero runini cyane. Imana irambwira ngo ahandi yasize urusengero, kandi Imana yambwiye ngo hari benshi bagiye kuzakirira hano. Naje kubona mbona umuntu ari kumatura, Imana irambwira ngo ishizeho amakara. Haleluya. Zotebe fire jine dota. Imana irongera irambwira ngo izanye ibindi byuma. Ikindi Imana irambwiye ngo ahangaha hazakirira benshi. Wowe wageze ahangaha uharanire gucura umugisha. Uko wageza ukuriyereka Imana ni kwiri bikwiyereke. Niba wihanire kureka. Haleluya. Kuko ahangaha nahera. Aha iyo utakuye umugisha uhakura umuvumo. Rero Imana ibaha umugisha. Mfite umutwaro umwe n'abana 6 ariko mbyaye imbyari 9. Abariho ni 6. Nshimye Imana yankomeje ikankomereza amaboko. Haleluya. Haleluya. Nubimbaye abandi nababyara kubera ko yamaye imbaraga. Iyo Mana muraza kuyimera icyubahiro kandi muraza kuyimera n'amashi kuko ishoboye byose. Wayikomeye amashi ku Imana ihambaye. No muhanuzi pe. Twakiriye Berisi wa Bowazi. Atwakirira ababyeyi. Batwakirira nabo bashyitsi babaye abacu. Tuvuga ngo amen. Turabizi neza. Muragubwa neza kandi ikiganza cy'Imana murakibona. Ihereza Yesu wacu cyubahiro. Tugire gutya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamura haleluya. Mumvugira ngo Imana